Selamat datang di channel saya dan terima kasih sudah mengklik video ini. Pengguna ataupun pecinta mobil tua akhir-akhir ini jumlahnya semakin meningkat, dan untuk harga mobil tua juga semakin lama semakin bertambah mahal, dan tipe maupun jenis mobilnya itu sangat beragam. Dari harganya juga sangat beragam, mulai dari puluhan juta, ratusan juta, bahkan untuk beberapa mobil yang benar-benar klasik dan langka itu bahkan sampai miliaran. Jadi kita di sini tidak bahas mobil yang ratusan juta ataupun yang miliaran, tapi di sini kita akan bahas mobil tua yang murah tetapi tidak murahan. Saat kita ingin menggunakan satu jenis kendaraan, yaitu mobil yang untuk dapat kita pergunakan sehari-hari, kita juga pasti mempertimbangkan beberapa hal, baik dari harga belinya, kemudian biaya perawatannya, dan harga spare partnya, serta ketersediaan spare partnya. Jadi di sini saya punya satu rekomendasi mobil tua yang harganya relatif lebih murah, begitu juga dengan biaya perawatannya, harga spare partnya, dan juga ketersediaan spare partnya. Ini dia. Ya, ini dia yang saya maksud, yaitu Corolla KE30. Ini merupakan generasi ketiga dari Corolla dengan mengusung mesin 1200 cc kode 3K yang sama dengan Kijang keluaran pertama. Ya, mobil ini terkenal sangat tangguh, tahan banting, kemudian spare partnya juga melimpah. Konsumsi bahan bakarnya irit, dan penggemarnya juga sangat banyak ya. Ini kemarin dibeli dengan harga yang cukup murah, yaitu hanya 8 juta rupiah. Kemudian si pemiliknya ini melakukan perbaikan-perbaikan pelan-pelan, dari pajaknya, kemudian perbaikan bagian kaki-kaki, bagian kelistrikan ya, dan itu dilakukan secara bertahap. Contohnya ini mobil, untuk bagian luarnya ownernya ini sudah mengganti velgnya, velg ban sudah diganti, sebelumnya menggunakan velg kaleng yang sudah diganti, dan itu sudah cukup berpengaruh dalam penampilan mobil Corolla ini gitu. Nah, ini kita lihat handle pintunya masih asli, karena ketika kita mencari mobil tua, salah satu yang paling penting itu adalah body part yang masih lengkap, kemudian bagian-bagian yang masih ori, contohnya seperti lampu. Nah, ini lampunya masih ori, hanya saja ini listnya sebelah kiri ini sudah tidak ada lagi, sudah copot ya. Harusnya ada list sama seperti yang di sebelah kanan ya. Kemudian kita juga perlu mengecek bagian mesinnya apakah sudah berasap atau masih bagus, kemudian bagian sasisnya, dan kecocokan suratnya, itu STNK dan BPKB-nya. Nah, itu harus sesuai. Lihat bagian dalamnya ya. Masuk dalam. Oke, ini dia bagian dalamnya. Setirnya masih asli, cover setirnya masih bagus, dashboardnya, ini dashboardnya
sudah pernah dilapis ya, sudah pernah dilapis. Kemudian AC masih fungsi, kilometernya masih fungsi, masih bagus. Oke, ini konsol boxnya custom, audionya ada. Nah, ini dia. Jadi untuk bagian dalam ini sebelumnya sebenarnya belum begitu banyak perubahan. Cuma ada bagian yang diperbaiki, yaitu contohnya seperti AC, kemudian karpet. Namun untuk lapis jok dan plafonnya ini masih belum ada yang diperbaiki. Kita coba ya, kita coba nyalain ya. Ini dia. Untuk mesinnya masih bagus, mesinnya masih bagus. Ya. Ini pelipis kacanya tidak ada ya. Jadi setelah kita membeli bahan dari Corolla KE 30 ini, kita bisa melakukan perbaikannya secara perlahan-lahan ya, sesuai dengan kemampuan, sesuai dengan isi dompet. Untuk pasarannya ini semakin lama juga semakin naik. Ini juga bisa dijadikan ajang bisnis sebenarnya. Kita beli bahan, kita perbaiki pelan-pelan, kemudian kita bisa menjualnya dengan harga yang paling tidak lebih menguntungkan lah. Nah, jadi menurut saya pribadi tidak ada ruginya untuk kita pelihara mobil jenis Corolla KE 30 ini. Dan satu hal lagi yang sangat penting, selain fungsinya mobil ini sebagai kendaraan, ini juga bisa menjadi satu ajang buat kita untuk menambah pertemanan, menambah saudara, saling bersilaturahmi kepada sesama pecinta mobil tua. Nah, kita tahu sendiri saat ini komunitas-komunitas yang ada di Indonesia itu sangat banyak sekali. Jadi dengan harga mobil yang bisa dibilang itu seharga sepeda motor, kita bisa menambah saudara, bisa menambah teman dari berbagai penjuru daerah hanya dengan modal mobil tua. Nah itu dia, itu satu hal yang menurut saya sangat penting sekali. Kita bisa tinggal pilih ya, mau masuk ke komunitas mana, mau masuk ke komunitas yang sesama Corolla, baik itu sesama mobil tua ataupun all variant. Yang penting itu tujuannya adalah untuk menambah saudara. Jadi itulah alasan saya kenapa saya merekomendasikan mobil Corolla KE 30 buat teman-teman yang saat ini sedang mencari atau sedang bingung untuk menentukan pilihan mobil tua yang mana yang akan digunakan untuk kendaraan sehari-hari. Jadi menurut saya ini sangat cocok ya untuk sebagai mobil yang dapat dipergunakan sehari-hari ya, dan juga dapat dipergunakan untuk komunitas, untuk kopdar, camping, dan lain sebagainya.